Dan salam biji kemiri, salam silaturahmi. Kami dari channel Silat Komedi mengucapkan Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Jangan lupa subscribe, komen, like-nya ya. Share dan sekalian, jangan pada pelit. Ya. Jangan degik jadi orang. Kata gua. Salam silaturahmi. Kami dari tim Kudu Harus TV mengucapkan Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Jangan lupa like, komen, dan subscribe Kudu Harus TV. Set, lu Satu bocah ya. Ngagetin bae lu ah. Lu gak lihat dilarang parkir di sekitar lokasi ini yang mengganggu jalan umum? Lu nongkrong di sini. Lu kira gua truk tinja? Gila, datang-datang subat bener lu ah. Ilah. Udah hilang ngapain sih lu kemari? Gangguin orang nyantai aja lu ah. Bang, Apa? duh, puasa hari ke-30, hujannya banyak bener dah. Kemarin, emak gua bikin kolak pisang, ubi, sama apa ya namanya? Kilang-kilong. Kolang kaling. Kolang kilo. Nah, itu dia maksud gua. Lu. Lah iya, Bang. Ternyata pas gua mau buka puasa, lah isinya kuah bajigur. Lepas sama muka lu, butak. Lah pucuk. Lu mah mending. Kan gua tidur jam 12 siang, udah malah perut lapar, aus nih, tenggorokan seret, ya kan? Tahu bangun-bangun jam 6. Lah iya, enak lu. Bangun-bangun maghrib, langsung buka puasa. Pala lu meletak enak. Bukan jam 6 maghrib gua bangun. Jam 6 pagi. Lah buset. Lah bocah mati suri kali lu ya. Ya gua juga nggak tahu, lah enak aja tidur. Tahu aja udah jam 6 subuh aja gua. Lah iya lu, kebluk amat lu. Gimana gua tahu tahu udah bangun-bangun udah jam 6 subuh. Ya, lu buset gadang bae sih. Lah enak kan tuh. Lah santuy. Udah lah, mending kita ke rumah Bang Rojak aja yuk. Daripada kita ngobrol kagak pukul lagu begini. Lumayan ngerjain dia. Ya udah yuk ah, kita ke rumah Bang Ojak. Sekalian kita denger kelawakan sambil ceramah tausiah. Lu ngomong ya beneran dikit apa baik? Udah, ayo. Udah, ah. Bener emang tahu sayanya dia. Iya kali. Lah. Yang bener aja lu. Malah jalan baik. Bang, Bang, Assalamualaikum, Bang. Bang, woi. Woi. Bang, buka bang, buka. Bang, buka. Udah, udah maghrib ya? Udah buka. Woi. Bang, Assalamualaikum bang, buka bang. Ya Allah. Bang, buka, buka. Gua tidur buka, keblok bang, amat, buka, buka. Gua cari air dulu ah. Set, dah bocah budak banget ya. Bang, buka bang. Bang. Buset dah, bocah. Iya bentar-bentar. Gua udah dulu. Mau buka nih. Apaan? Doa. Bocah doa apaan? Kenapa sih? Nah, gua. Kan gua Buka apa buka? Ini gua lagi buka. Kamu apa buka dulu gua? Buset lu nggak puasa bang? Nah tadi lu ngomongnya buka. Maksud gua buka pintunya, bukan buka puasa. Bocah. Gua kira udah buka. Ternyata masih lama ya. Mana sirupnya seger banget lagi sama Astor udah tinggal sepotong lagi. Gimana dong ini? Aduh, bang, bang. Jadi gitu bang. Lu masih mau seger nih? Oh, dong. Nah, tapi nggak minum kan? Enggak. Mau tahu caranya? Gimana tuh? Pegang dulu ya. Gini nih gua kasih tahu caranya. Sini lu maju dikit gini. Nah, set. Muka lu dengar dikit. Nah, ya kan? Udah siap? Ya. Oh, seger tuh. Seger tuh. Seger tuh, seger. Nih, cepet, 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 cepet. Gua lo emang bocah dua raka lo. Buset gua disiram sama air sirup. Sialan lu emang lu. Gua diguyur-guyur. Apa lu lebaran bengong-bengong bae lu, ah? Bocah main kelepak bae. Ingat dosa lu ya di kebunnya Mang Asep waktu sama si situ lu ya. Kalau gua inget dosa, gua ingetnya elu, tau nggak? Ngapa lu emang inget gua? Ya lu kan bener, lu kan banyak dosa sama gua. Barangan lu. Gua lagi rindu mudik nih, inget keluarga di kampung. Rindu sama mudik, rindu sama gua. Gara-gara sim corona nih, gua jadi nggak bisa mudik. Ah, udahlah. Udah, jangan sedih. Mendingan kita sekarang ke rumah Bang Rojak. Dia kan bandar tanah tuh. Kita minta THR yuk. Pegang juga. Ah, kebiasaan banget. Lah iya bandar tanah. Kalau dia jual tuh tanah. Kalau kagak, kita dapat apaan? Tanah sengketa. Tawa mulu lu kayak mbak-mbak yang di pohon. Ah, udah. Yuk kita ke rumah Bang Rojak yuk. Yuk. Lebaran begini sepi banget dah. Agak ada yang namu ini begini mah. Masih pada takut apa sama Corona. Corona itu empok yang nggak pakai celana. Bang, mau lebaran ini kagak beli baju baru pisan, beliin nggak pak? Bagi THR. Gua aja belum ada yang bisa gua bagi, orang tanah gua aja belum ada yang kejual. Ah, Oh ya bang, pelit banget. pusing malah gua. Lah, bukannya lo habis jual tanah bang? Tuh yang 1 kali 3 meter. 1 kali 3 meter itu mah tanahnya si Incang ono. Itu buat gali kuburan orang lo. Gua yang kena konora. Bukan buat gua duitnya. Ya lah bang, minta apa THR-nya? Ya tak dulu ah. Nih, gua kan mau jalan sama cowok gua. Jangan betul-betul celana gua kondor ah. Ya makanya minta. Nih, KTP gua nih. Kemana-mana lu juga nggak bakalan bayar. KTP-mu buat apaan? Kan mintanya THR. Orang lu, bang, minta THR ini kasih unjuk muka gua juga pada bayarin lu. Ya lah bang, buru maunya duit bukan ini. Bawel banget ah. Nah gitu, yang banyak. Bawel lu. Nih. Berapa nih bang? Tahu itu ada kali 5 miliar mah itu deh, lumayan. Berangkat ya bang. Iya. Sudah bang, tangan lu bau perengus. Wah, buset anak setan. Dah, gua tunggu cowok gua. Udah lu. Bocah gua udah kasih duit kabur. Suat. RT mana sih? Kagak tahu. Lah, lu gimana kagak tahu? Wih, beli nanya sama batu. Kira gua apaan lu suruh nanya sama batu? Tolong bener lu. Pada ngapain lu di bari? Hah? Lagi nungguin Pak RT. Nungguin RT. Yakin lu? Bukan yang pengen tawuran? Kagak lah. Tawuran. Kali tawuran lu enggak ngeliat ini Raffi begini. Udah lu daripada anteng-anteng begini ya kan gak ada kerjaan. Mending kita ke rumah Bang Rojak yuk. Untuk THR. Ayo dah. Iya bener. Mantap, mantap. Daripada buru-buru kagak dapet apa-apa ya. Gitu. Enak banget lu molor tengah hari begini. Tahu ini. Tidur, we. Itu siapa sih? Bocah, Pura-pura lupa. Lupa ingatan gua tidur tadi. Udah gini duduk dulu. Sini pangku. Perasaan banget ya. Nggak bisa ngeliat ini bening dikit. Ini dong. Sini. Sempit amat sih. Daripada di sono semua. Ada apanya nih? Ada apanya nih? Apa aja nih? Yang bener kan ngomong. Ah, biasaan. Ribet. Lu sih, gue jadi ribet nih. Lu Yaudah, ngomongnya bener. Lu ada apaan kemari-mari? Ya gini bang, biasa. Kan kita mau silaturahmi, lebaran. Gimana sih? Curang banget lu berani keroyokan. Banyak buat nih orang. Lah namanya silaturahmi masih aja sendirian. Bener-bener nih orang apa ya? Tinggal tidur lagi bocah. Salaman dulu ya, minta maaf dulu. Tembus tangan ke belakang. Ini jidatnya bolong. Ngapain bang? Lebaran, bang. Salah. Gila. Nggak bisa ngeliat ini dikit lu. ah. Maafin saya ya. Sama-sama ya. Maafin ya bang. Aduh. Hai Mais. Maafin. Gue tahu gak bikin nasi goreng. Lu ngapain? Iya, Lama banget. Biasaan banget. Modus bawaan alam. Gini bang, kemarin kan gue denger lo habis jual tanah nih, ya kan ya? Bisa kali bang, THR-nya selembar dua lembar mah. Udah nggak usah pelit napa? Lo? Tadi gua habis disita sama adek gua tuh. Ya Allah, paling cuma berapa? 5 miliar dia minta buat beli baju doang. Ya, baru 5 miliar lu, ah gila. Kemarin disisanya sama Pak RT sono, Pak RT 3,5. Udah nggak apa-apa bang, berarti kenapa? Lu pelit banget sih. Lalu gua potongin dulu lah. Bang, kan ini kita udah kumpul nih. Mending kita callingin yuk tetangga kita yang satu lagi. Nah bener tuh, iya. Biar rame. Udah, callingin deh, callingin. Nah, itu samping lu apa ya? Ah, lu bener-bener lu. Calling apa? Panas banget ya. Berani ya nih. Mana panas, orang mendung begini. Nah, ini matahari. Lah iya bener. Pantesan aja. Bisa baik lu. Nah kan, berdering kan? Ngapain nih? Kenapa kaki lu? HP gua geter. Tetangga seberang nih. Nih angkat Nah, diangkat nih. Bang, Bang, bang. Oh, lihat no. Oh iya, udah ngumpul ya. Oh. Nih kita udah pada ngumpul nih. Kemari apa? Kumpul, Di pos. Kita OTW. OTW Pokoknya sekali. sama tungguin dah ya. OTW. OTW. Kasoda ya. Ayo. Pada mau kemarin nih OTW nih. Rame kan? Iya, tungguin. Tapi lu OTW, biasanya kan Iya. OTW begitu. OTW lagi tidur. OTW kasur. Lagi mah tapi lagi di PC jalan. Oh, jalan. Jalan dia. Assalamualaikum. Orang gede banget. Makin gede aja lu. Dari mana ini? Nah, gini dikit dong. Iya. Lagi lihat gua bener lu. Siap, gerak. Siap, gerak. Setengah lancang kanan, gerak. Tegap, gerak. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Lah, buset serem amat lu udah pada kayak kamu pas kibra. Salam salam apa 17-an ya? Buset, kan gua gede banget. Biasanya Ini bangun. Ngok. Assalamualaikum, bos. Terus apa lagi nih? Mari, bang. Ini ya. Lah iya kok ini. Bawah ini. Ya. Tarik kenapa ini? Lah,